Таһырдьа сылыйан мууһунан туорааһыҥҥа транспорт көҥүллэнэр ыйааһынын түһэрэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл кыһыҥҥы суоллар муус устар 15 күнүгэр сабыллыахтаахтар. Халыма федеральнай суол управлениета иһитиннэрэринэн Дьокуускай аннынан Өлүөнэ өрүһү туорааһыҥҥа кулун тутар 26 күнүттэн техника көҥүллэнэр уйугун 25 тоннаҕа диэри түһэриэхтэр, муус устар иккис күнүгэр 20 уонна кэлэр ый тохсуһугар 10 тоннаҕа диэри оҥоруохтара. Оттон Алдан өрүһү муус устар саҥатыгар 20, онтон 10 тонналаах массыына туоруура көҥүллэнэр буолуоҕа. Росагролизинг аһаҕас акционернай уопсастыба Россия бөдөҥ лизинговай компанията Саха Республикатын кытары 2006 сыллаахтан тыа хаһаайыстыбатын аныгы оборудованиенан, техниканан хааччыйыыга үлэлиир. Бу күннэргэ компания тыа хаһаайыстыбата уонна олох-дьаһах сайдарыгар туһуланар киэҥ хабааннаах үлэтин билиһиннэрэр. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ыҥырыытынан Росагролизинг аһаҕас акционернай общество үлэтин киэҥник сырдатар сыаллаах Росагролизинг күннэрин тэрийэн ыытар. Бу тэрээһин чэрчитинэн Саха сиригэр кэлбит делегация Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа Манчаары тыа хаһаайыстыбатын кооперативын үүтү астыыр комбинатын көрдө. Комбинат күҥҥэ 15 тонна үүтү астыыр кыамталаах. Бу комбинат Туймаада лизинг компания биир улахан инвестиционнай бырайыага буолар. Саха сиригэр ыраах тыйыс условиялаах битигэр бу тыа хаһаайыстыбатын саҥа технологияны киллэрэн бу республика бэйэтин үбүнэн хаччытынан Туймаада бэйэтин үбүнэн хаччытынан маннык саҥа технология киллэрэ турар диэн биһи бу ыалдьыттабытыгар көрдөрө сылдьабыт. Онтон иккис бырайыак 200 төбөҕө ананан тутуллубут Чүүйэтээҕи сүөһү иитэр комплекс сыл саҕаланыытыттан муниципальнай унитарнай предприятие быһыытынан үлэлиир. Манна турар кыһыл истиэп боруода ынахтар үүт боруода буолаллар. Хаһаайыстыба билиҥҥи кэмҥэ биирдии ынахтан 10 киилэ үүтү ыан, Манчаары тыа хаһаайыстыбатын кооперативыгар туттарар. Сотору кэминэн маассабай төрүөх кэтэһэллэр. Отунан уонна симэһиннээх аһынан хааччыллыы үчүгэй. Республика испытывает потребность в таких объектах, и мы готовы обсуждать и реализовывать проекты по переработке молока и мяса, по наращиванию объема племенной продукции. Есть планы у республики по поставке и лошадей, и крупного рогатого скота молочной породы. Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуланар биир хайысха фермердары тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары кытары Росагролизинг компания аныгы оборудованиенан уонна техниканан хааччыйарга үлэлэһэр. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Таатта улууһугар бу күннэргэ баһылык сүбэтин уочараттаах түмсүүтүгэр сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии өртөөһүн боппуруостарыгар киэҥ кэпсэтии таҕыста. Алдан, Амма өрүстэрдээх, Таатта курдук уулаах үрэхтээх улуус дьоно-сэргэтэ сааскы халааны сыл аайы кэриэтэ дьааххана сэрэхэдийэ көрсөбүт. Былааннаах уонна тэрээһиннээх үлэни ыытарга чопчу сыал-сорук туруохтаах диэн нэһилиэк баһылыктара кыттыылаах сүбэ мунньахха этилиннэ. Нэһилиэк иһигэр нэһилиэнньэ атылаһар аһа, үөлэ, иһэр уута баар буолуохтаах. Итини таһынан эминэн хааччыллыы, сибээс, атын бары халаалар эмиэ баар буоларын ситиһиэхтээхпит. Сир-дойду күһүҥҥү тоҥуута, хаар халыҥа, сааскы ириэрии бу барыта халааны үөскэтэр сүрүн төрүөттэринэн буолаллар. Онон өрүс үрэх сүнньүгэр олорооччулар биир бастакынан күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалааһыннарын арыый эрдэ биэрэллэрин туруорсаллар. Былырыын буллаҕына Амма олоччу, Амма төрдүгэр дылы Кыайыы күнүгэр дылы олоччу эстибитэ. Ону буллаҕына бу холобура уонча хонук эрэ хаалбытын кэннэ биһиэхэ биһиэхэ прогноз кэлэр. Онон буллаҕына биһиги хаамай улахан баҕа санаабыт диэн бу прогноһу халаан уутугар Росгидромет муус устар ый хаҥатыгар уже биэриэн наада биһиэхэ. Бу курдук улууска сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэ олох-дьаһах бары хайысхатын хабан, тэрээһиннээхтик ыытылларыгар, нэһилиэнньэҕэ хаһаайыстыбаларга хоромньута суох ааһарыгар былааннаах үлэ барарыгар туһаайыы оҥоһулунна. Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа. Бүгүн Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар Туймаада хочотуттан сэриигэ ыҥырыллыбыт буойуттар тустарынан информацияны хомуйууга саллааттар сырдык ааттарын төнүннэрэргэ диэн акция саҕаланна. Санаттахха, Кыайыы 70 сылын көрсө Дьокуускайга 202 микрорайон сиригэр Туймаада саллаата мемориал тутуллуоҕа. Бу кэмҥэ киин куорат олохтоохторо тутууга анаан 12 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы хомуйдулар. 6 тыһыынча кэриҥэ киһи аатын-суолун архитектордарга тиэртилэр. Кыайыыны уһансыбыт дьон сырдык аатын-суолун көрдөөһүн, чопчулааһын үлэтэ өссө да салҕанар. 28 сыл култуура эйгэтигэр эҥкилэ суох үлэлээн кэлбит талааннаах салайааччы Иван Наумов Саха сирин искусствота сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит киһи буолар. Билигин Үрдүкү музыка оскуолатын ректора төһө да 70 сааһын туоллар үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьар. Үбүлээри кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Үбүлүөйдээх Иван Иванович ыраахтан чугастан тохтоло суох кэлэр ыҥырыылаах ыалдьыттарын үөрэ-көтө көрсөр. Музыка оскуолатыгар үс сыл субуруччу бүтүн Россиятааҕы маҥнайгы музыкальнай күрэс ыытылларын бу үлэлээбит кэмин биир таһаарыылаах түгэнинэн ааҕар. Хабаровскай, Благовещенскай музыка академиялара күн бүгүнүгэр дылы оҕолорбутун кытта туруулаһа иликтэр. Новосибирскайга курдук улахан консерватория маннык түһүлгэттэн сахаларга тэҥнии түөрт лауреата, биэс дипломана суох. 10 сылтан ыла бу аҕыс Россия куораттарын кытта тэбис тэҥҥэ Москва, Санкт-Петербург, Казань, Ростов-на-Дону курдук холобура уонна бу Дальний Востокка биһиги ыраахпыт быһыытынан уонна иэммит киэҥин быһыытынан икки куоракка Дьокуускайга уонна Владивостокка икки бастакы туура манна ыытыллар. Иван Иванович бэйэтэ физик үөрэхтээх. 1972 сыллаахха Булун улууһугар райкомол иккис секретарынан ананан барар. Ол иһигэр культура отделын салайар. Манна министр маҥнайгы солбуйааччытынан олорон музыкальный театр, государственнай опера уонна балет театра, ойуулуур-дьүһүннүүр училище, Марк Жирков аатынан колледж, кэнсиэрдиир холбоһук, эстрада театра буолалларыгар сүҥкэн үлэни ыыппыта. Ректордыы кэлэригэр бу сүдү улахан талааннаах киһи кэнниттэн кэлэрэ биллэн турар арый ыарахаттардаах курдук этэ. Ол гынан баран талааннаах салайааччы, опыттаах үлэһит буолан Иван Иванович бу сэттэ сыл устатыгар сүрдээх элбэх үлэни биһиги үөрэхпит заведениетыгар ыытта. Биһи Иван Иванович бэйэбитэр туох курдук бэйэбит тохпут аҕабыт курдук кимиэхэ да эһээ игин. Ол иһин үчүгэй баайтык үөрэнэбит. Простой баай көпсөргөр, хайырыгар уонна үлэтигэр үчүгэйдик сыһынар. Баҕара тибит биһигиниэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэтигэр ситиһиини уонна туох баар кэрэни. 105 миэстэлээх интернат икки үһүс киһиэхэ кэнсиэрдиир саалалаах чэбдигирдэр блоктаах улахан үөрэнэр корпус тутуллуутун бырайыага Уһук Илиҥҥи регион сайдыытын маҥнайгы көрүүтүн ааспыта. Үрдүкү музыка оскуолатыгар оҕо филармонията төрүттэммитэ эмиэ биир ситиһии. Наһаа үчүгэй коллектив, наһаа талааннаах дьону кытта, талааннаах оҕолору кытта бииргэ үлэлиир бу дьол диэххэ наада. Иван Иванович Наумовы 70 сааһынан культура эйгэтин бары үлэһиттэрэ, бииргэ үөрэммит доҕотторо, үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, үөрэнээччилэрэ музыка алыптаах дорҕоонунан эҕэрдэлээтилэр. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сир-сир аайы ураты дьоҕурдаах дьон баар буолар. Дьокуускай олохтооҕо Сафрон Кокарев кинилэртэн биирдэстэрэ. Уран уус үс сылтан бэттэх ыһыах түһүлгэтин ытык сэргэлэрин оҥорор. Билигин хотугу улуус маанылаах түһүлгэтин киэргэлин оҥорон түбүк үөһүгэр сылдьар. Үрүҥ тунах ыһыах алгыстаах сэргэлэрин кэккэлэтээри уус дьон бары кыһамньыларын уураллар. 38 сэргэ сэлэлии анньыллыахтаах добун түһүлгэ эргийэр киининэн Аар баҕах сэргэ буолуоҕа. Ыһыах ытык бэлиэтэ алта миэтэрэ уһуннаах, онтон төрдүгэр үтүөнү-быйаҥы үксэтэр Дьөһөгөй айыыта чочуллубут. Бу сэргэни оҥорго уопсайынан үс дууһаҥ санааҥ үчүгэй буолуохтаах буолаайт. Холобура, элбэх киһи манна сүгүрүйэр буоллаай, көрөр-истэр буолла. Ону холобура үчүгэй санаалаах тураҥҥын оҥоруохтаах буолла. Үчүгэй баҕаран туран. Онтон дьоҕус мастарыскыайга айыы ааннарын оҥорон туһунан түбүк тигиниир. Тиит маһы иэҕэн, ойуулаан-оһуордаан уус дьон номнуо улаханын үмүрүппүттэр. Дьэ ол иннинэ бастаан маһы кырыылаан бэлэмнээбиттэр, ити кэннэ үс хос тутан, буолтанан тартаран, хам силимнээн, дьэ силигин ситэрбиттэр. Икки өттүгэр маннык эргэ олорор. Ол эргэбитигэр аттаахпыт уонна манан оттотугар тэнэ хандара маннык төгүрүк маннык эмиэ туохтаах онно маннык алгыс суруллуохтаах онно. Ыраах хоту улуус уйгулаах ыһыаҕын ытык сэргэлэрэ Софрон Кокарев ыйыытынан-кэрдиитинэн ситэриллэр. Кини маастардаан уус уолаттар бу иннинэ Үс Хатыҥҥа уонна Хаҥаласка Олоҥхо ыһыаҕын сэргэлэрин оҥорбуттара. Маныаха үйэлээх буоллун диэн аллараа өттүн үрдүнэн сотон бөҕөргөтөллөр. Сэлээркэни кытта арыы буккуспутунан үстэ иҥэрэбин, үстэ ол хаама моой өттүн, моой өттүн буорга киирэн сиэнэр өттүн, ол кантан эбиһэт ырыбырый өттүн толь диэн ааттанар. Туом ханаабынан оннук үчүдүк турбут сэргэ биир үйэни ааһыан дөһөп курдук. Уус дьон чугаһынан чиргэл баараҕай мас баранан билигин Иркутскайтан сакаастаан ылаллар. Дьэ ону аҕалтарыы ороскуота түбүгэ диэн кыра. Саамай кыһыылааҕа аны сэргэни атын матырыйаалынан оҥорор муода тарҕаныаҕа диэн дьаахханаллар. Дьиҥ иһигэр маһы солбуйар туох да суох диэн тоһоҕолоон этэллэр. Кинигэ маска үчүгэйдик сыһыаннаһан хаҕалыыгын даҕаны ол маһын ийэ улаханнык хайдыбат даҕаны сылааһы да биэрэр уонна илиин туппут илиин сылааһа киниэхэ хаалар иккиэн өттүттэн итэҕэйиэххэ наада. Маһын эйиэхэ итэҕэйиэн наада, Уус киһиэхэ. Биир тыын, биир санаа саҕыллан, ити курдук ытык сэргэ нарылланан тахсан, күөххэ үктэммит үөрүүнү уруйдуоҕа. Онуоха ытык бэлиэни харах харатын курдук харыстаан, көрө-истэ сылдьар ордук диэн уус уолаттар баҕа санаалаахтар. Тоҕо диэтэр, сэргэ, өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит сүрүн баайбыт сорҕото буоллаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика үрдүнэн ыытылла турар Айылҕа уонна биһиги диэн экологическай акция иитинэн бүгүн күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһугар куйуур күрэһэ ыытылынна. Урукку аас-туор аччык сылларга өбүгэлэрбит эбэлэригэр киирэн, бу курдук куйуурдаан күөх боллохтон бэриһиннэрэн үрүҥ тыыннарын өллөйдөөбүттэрэ. Онтон кэлиҥҥи сылларга куйуурдааһын успуорт көрүҥүн быһыытынан сайдан эрэр. Ол курдук куйуурдааһын күрэҕэ сааскы биир күн Үөһээ Бүлүү улууһун балыксыттарын оҥхой сиригэр-уотугар түмтэ. Сылын ахсын нэһилиэктэринэн көһө сылдьан ыытыллар күрэххэ быйыл Хүрбэккэ хамаанда кытынна. Буоларын курдук маннайгыннан бастыҥ анньыһыты быһаарыыга тоҕус киһи кыттыбытыттан хаһыс да сылын бастаабыт Далар нэһилиэгин анньыһыта Дмитрий Михайлов бу да сырыыга иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Туттар эбигин дьахайын быһаарын. Олох баллайбыт буолан олох батара киирбэт. Лоллурутар хатыыр. Батара киирэр анньымена. Икки икки төлөйөхтөөх анньы. Курдары киириэхтээх уонна лоллурутуохтаах. Дьоно атаа кыайбах адьата. Туттар эбигин ыгыр ол. Дьаха тутулуктаах. Бомук диаметры примерно 60 хандыбыты көрдүк болар. Олор бу манна кэкээмэнэ бу туохаҕа түһэр онон болар. Мус халыҥа быйыл чараас эбит. Муутаан ыраата бүөн таххайхандабыты көрдүк буолаа быһыта. Метрен артына ердик буолар. Ойбон алларааһын кэннэ балыксыттар тарҕаһан икки чаас устата куйуурдаатылар. Балык уу дириҥэр далаһар дииллэрини быйыл күүлэ тэбэ уута элбэх буолан балыгы өлгөмнүк баспатылар. Күөх боллох тосхойон саамай улахан балыгы эмиэ далан хамаандатылла. Ити бастаан буккуйар барыһын кыралаан бэссе турбут оттон арыычча бүтэһик барыта бириэмэ бүтэн эрдэҕинэ оруобуна кэллэм кэлэммит. Оттон били туохтаабыт курдук эмиэ бүтэһиккэ хоҕотоон кэлтэ бүтэһик Сааскы чэбдик салгыҥҥа мустубут балыксыттар куйуурдааһыны сэргэ тоҥуу хаарынан сүүрэн, хомуур хапсаҕайга күрэхтэһэн тириилэрин тэнитэн, туһуйа сынньанан тарҕастылар. Александр Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.